Şimdi biz ögrenecekmiz nasıl doğru saç dülber yapmağa. Şimdi biz Ablâ yapacaq saçlarımızı. Ablâ renkli, renkli, renkli. Ve şimdi balaçıqlar, men size tılsımlı bir şeyçikni köstermege. Mana baqıñız, bu qutuçıq, men onı pek begenem. Ve men onıñ adını qoydım Tılsımlı qutuçıq, çünki men oña er şey qoyam. Keliñiz, tılsımlı qutuçıqnıñ içinde baqayıq, ne de bar. Mında bar. Mında bar. Mında bar kök quşaq kibi balzam. Mında da bar renkli saç. Oy. Renkli saç. Renkli saç. Nasıl menim adım bar? Oy, baqşat işte. Там bar mende язычок. Bilesiz? Mından bar bile saç qoymaq şey. Ve birinci bize klient. Ne yapayıq, ne yapayıq, ne yapayıq, ne? Ne yapayıq, ne yapayıq, ne yapayıq, ne? Nemde bar, nemde yoq, nemde bar, nemde yoq. Selâm aleyküm. Ketmesem kereksiñ. Birinci bizim klient Kartiya Gerakan Asanoviç. Yavaş. Ne yapayım sana? Qaçma menden. Kartiya Gerakan Asanoviç. Gerakan, bar çağır birisini. Hacı Elmaz'ı çağır. Kardan Biz aqıllı oğlançıq. Aqıllı oğlançıq. İşte aqıllı oğlançıq. Yahşı, vaqıt keçmeye başlay. Ne yapayıq, balaçıqlar? Şimdi balaçıqlar, bu kitapçığa ezberler. Vaqıt keçe çünki. Birinci. Yejevika tatarca bu bürülgen, bürülgen. O, o. Облепиха tatarca quşqara sarı sırğaçıq. Klubnika tatarca, onı episi bile. Celek, celek, celek. Qarpız tatıcı. Onı gene kim episi bile. Qarpız tatıcı qarpız. Aqadaqça arbuz. Буребика. Арабика. Не, у нас смородина, что ли? Yövez. Krıjovnik. Perenk. Yüzüm. Vinograd. Siz bilesiz, yüzüm. Ve soñki malina, ahudut, şipovnik, itburun. İtburun eşittiñiz? Bir a tili bar. İtburun. Soñ meyvalar. Çernika, kiraz, abrikos, qaysı, limon, limonnen qaldı, ananas, ananasnen qaldı, yabloko, alma, ayvan, oy, ayva, ayvanen qaldı. Mandarin, mandarin qaldı. Banan ya da muz, ya da banan. A, incir, incirnen qaldı. Muşelola, a, muşemula, o qaldı muşmulanen. Hurma, hurma, finiki. Erik, erik, slivka. Ah, ah. Apelsin, portaqal, oy, granat, nar. Ekinci. Tıkva, qabaq, kartoşka, kartoşka olacaq qartop. Stroçkov perets, acı biber, rediska, ayılı, turup, dınya, qavun, grib, mantar, kapusta, qapısta, lahana, qapısta, lahana, perets, biber, tatlı biber, baqlacan, patilcan. Mında endi aşlar harca olacaq. Çünki sebzeler, sebzeler, sebzeler. Mında luk, soğan, redka, redka, qara turup, ay, svekla, çukundır, hren, hren olacaq tatran, tatran, pomidor, pomidor, çesnok, sarımsaq, ogurçıq, hıyar. Ve eñ soñki bu ne? Repka, şalğam, sarı turup. Morkovka, havuç. Şimdi ise bu ne? Yeşillik. Yeşillik. Nasıl oluyor? Aha. Birinci. Konasatiy çavle. Adhulah. Biz ay, укроп. Torahan. Петрушка. Maha. A, укроп da oluyor maha. Taraq ot. Çeber konetari. Cimbu. Şipina. İspanak. İspanak. Semiz ot. Semiz ot. Зелёный лук. Yeşil soğan. Şavle. Olacaq. Qozuqulaq. Qozuqulaq. Bu ne? Tarla ösümlikleri ve olarnı hürmet. Bu ne, cevizlermi? Yoq. Selâm aleyküm, aqsaqal, hoş keldiñiz, dostlar. A. Selâm aleyküm. Biz öbür videoda bilmez edik, kim bu ayvan. Endi men şeterem, kim bu ayvan. Mus. S. Los. Los. Mus. Aqbaları taptıq, ne yapacaq? Eşiteysiz vardı video. Biz bugün olarnı kördik, olar geldi, amma biz olarnı da kördik. Baqıñız, şimdi olarnı köstereyim. Yahşı. Saqnen qalıñız, balaçıqlar. Ve siz ğalebe qazanıñız bu kitapçıqnı pek faydalı. Saqnen qalıñız. Ana tiline balaçıqlarnıñ sevgi aşlamaq, ana tiline qulaqları alışsın, olar evde internetten ep ana tilinde videolarnı baqsınlar, qulaq alışa ve balaçıqlar dan qolay laf etmege başlaylar. Ana tilinde laf etmek utanmaq kerekmey. Bu qırımtatar tiliniñ bütün şiveleri, o bizim tilimizniñ baylığı.